کدام رفیقتون در خانه بکار است کار نیست گفتگی باشد همین ویدیو را ماکسیمالی به همون روان کنید مرحمت یک اپارات لوی بلوک دوستان عزیز به مالون خریدار میکنه ان شاء الله در یک روز مینیمم کار کرد خشور کار کرد 8000 سوم بلوک بله بلوک کار میکنه هم هست لبوچی در درونی موجود اگر عجیق هم باشدم برای سیاسکش هم با کشته میشه بله برای سیاست خود اپارات ما خود ویبر نمیکنه مقصد که ازو نمیکشه ازو به مال کار کرده بله اناکنون برای خانه ساختگی ده کدام رشته ما توصیه میتیم اکا اگر شما نوازید اگر زکات کردنی باشد تو چند هزار دانه قشت باشد که شما رفته قشت ریخته میتونید السلام علیکم دوستان عزیز امروزنگی نواری ما اپارات لوی بلوک یعنی که در شرایط خانه سوم کار کردن دوستان عزیز اگر شما 3-4 نفر همسیفا یا که یار رفیقا باشند دوستان عزیز در شرایط خانه به سوم یافتن ممکن است دوستان عزیز حاضر درباره همین اپارات لوی بلوک برای شما پورتر معلومات میدیم حاضر ما ناحیه یوون آمدیم دوستان عزیز این اپارات را تمام منطقه تاجیکستان دستکش هست حاضر چقدر کار میکند در یک روز چقدر ریخته میشود قشت و در یک روز چقدر مبلغ فایده میشود همش حاضر از اکای سید احمد میگیریم السلام علیکم و علیکم السلام اکای سید احمد خب این درباره همین پورتر معلومات میدیم این اپارات در یک روز چقدر قشت ریخته میتونه و کدام رزم میره رزمروی 17 به 36 کمتر نزدیکتر میبریم تماشا کنید رزمروی 17 به 38 در یک روز 1300 تا 1500 ریخته میشود در یک روز در یک روز چند کس کار میکنه 3-4 نفر همین اپارات گرفتین در یک روز ما چقدر فایده میکنیم اکا خودتون اگر خودتون کار نکنین 4 تا شاگرد میمونین در یک روز 1000 بالا فایده میکنین اگر خشور کار کنه شروع کار کنین بله فهمو یک نزدیکتر میبریم از این قشتمون چند رزم داره اپاراتو ما اساسا لبوی رزمر بگیم همون رزمر تیار میکنیم کدام رزمر در لبوی رزمر هر یک منطقه جمهوری تاجیکستان خیلی هر یک رایون رزمر خش داره مقصد با رزمر خشون رزمرشون انیق میکنه همون رزمرشون ما تیار میکنیم میسازیم میتیم فهمو از این رزمرمون 17 با چند که این 17 با 36 یک نزدیکتر میبریم 17 خیلیش میشوه 36 نه 17 این بلندی 12 میشوه بلندی ریگروفکا داره ای 14 تا 9 کنه میشوه ای 14 ای 17 میشوه ایش بلندی 36 میشوه فهمو کدام رزمر داره باشه کدام رزمر باشه همون رزمر تیار که خب این اپارات ما خریداری کرده مقصد کم انتخاب میکنه یا نمیکنه نه خوک انتخاب نمیکنه خوکی ادیر زبر لبوی خوک پرس میکنه به مالو او این اجیر درجه اجیر شیشه و لاتا و لبوچی چیز باشه رفته لبوچی پرس میکنه اینا سحر برآورده نه بله اینا هویز برآورده یک سوال نشده است فهمو از بو استفاده میبره بسیار کس ممکن سوال میتاد این شکسته میرود چند پرس داره همین 9 تونه پرس میکنه سیلندر ما 9 تونه پرس میکنه یک نزدیکتر میبره اینا تماشا کنیم سونا سیلندر 9 تونگا جستو 1 میلیمتر کم 1 سانتیمتر قوسی جستو این توقات میکنه ان شاء الله خدمت میکنه اپارات خدمت 3 سال نه اپارات یکم 3 سالش کار کردم استفاده برده سمی بله توجیه هیچ کدایی نیست هیچی تخود نکردم موتورش هم میبینیم نزدیکتر میبینیم چون عزیز موتورش در یک ساعت چقدر خراجات دارد بنزین قطعی یا دیزل سرالکه قطعی بله موتور در یک ساعت 250 گرم در ناگروسکا 300 گرم 10 بله 10 ساعت کوریده 3-4 لیتر در ناگروسکا قطعی خب 4 لیتر 4 لیتر قطعی ما چقدر قش ریخته میتونه اگر بچه خشور کار کنه بچه خشور کنه 1300 تا 1500 میریزین در یک روز به مالو روز در روز شده است با می خاطر بسیار میریزین استفاده برده میگردیم مالو موتوروی ما دیزل موتور استاتر دور 1 کیلومتر میمونیم نم کلیته تومتی اپارات زوادید میشه یک مسنج مکه مسنج خوب اینا تماشا کنید این موتور چی اکا موتور ماتابلوک یعنی که زمین جوف میکنه بله موتور هوای یک سمادل نکداگیم خشروک اكون موتورش زوادسکو اینجاش اكون کور بله خمسمان بله اوزی این چند کوبه میشه مقصد که کوبوش هست کو نه قوای اسب 12 قوای اسب میچسبونیم به مالو بله یک مسنج میسونه از تماشا کنید اینا نیم اپارات زوادید میشوه این موتورمون برای کمپرس استفاده بردن بله اینا چون عزیز کار کرده است بشکه مسئله 20 لیتر توزا میریزیم اونا بشکوش 20 لیتر این برای سیلندر بله سپسیالی برای همین انشا و سیلندر سالنی کار نمیسوزانه این خودش معیان است میتوه خوشروک میتوه بسیار کس اترابوتکا میرسن بسیار اترابوتکا میرسه خطا میکنن کسی که بچهای اپارات دار بچهای اپارات سوز کن اترابوتکا نریزین سالنی که تیز میسوزانه بله ما یا نمو سوختگیم بله
бале яъне ҳамун сохтагием ака инами клен мебара к адир далбой ҷостановка мекунам кали то мета аппарат заводид меша берасход мегира мера истифода бурдан мегира уже вақте ки харидорӣ кард уже рафта халтура задан мегира бале бози дар комплекти ин мотор дорад ин прескина дорад ҳам хелас бале прескина зонтик инами зонтик падарка зонтика мақсад соягида кор кардан мегира бале нархи ин аппаратмо чанд сомон ака нархи усол мо реклама дода будем 24000 сомон ин сол 23000 сомон 23000 сомон бале даставка чӣ хел мешава ака даставка то душанбе ис то граница афғонистон даставка дорем роҳкилош чӣ хел мешава роҳкило дагор мешавад бози шумо 23000 сомон гуфтен аз номи канали Колхозоботӣ буромадан ба арзон мешавад арзон мешавад скидак хушрӯ мешавад бале ин аз дӯстони азиз дар шароити хона мақсад бемалол дар як рӯз то 1000 сум мумкин айодан бисёртар сум коркунӣ мешавад аппарати лой було дӯстони азиз гарантияш қатъӣ мисол ман дар бораи ин пурата маълумот надорам ман нав уже дидеса харидорӣ кардеса мисол ина омӯхтан чӣ хел мешавад вақти омӯхтан ака 3 сол шумо кор мекунем дар система ҳам месозем ҳам ба хонаи мардум рафта хизматрасонӣ мерезем бале химонен дар пушти камерачи аппарат нав ай заказ омад хитон диден ҳамин аппарат мерав мереза химо ёд метем инами хона меоя агар ки хона омад то ёд гирифтан шава ёд метем лой мекунем ёд меш агар ма даставка кардам хонаш 200% иншолло ёд метам кайке буга ки ака ма ёд гирифтам шумо да ҷавоб ба омадан мегирем тамом ба хиёлам кори мушкил надорад не кори фақат инами яд инами прескран инами ёд бигира бас ду положение пеш ақиб ду положение ҳозир дӯстони азиз бо аз ин дам дигар бо размеро ҳаст инашам нишон метем баъд ин аппарата лой блок буроварданашам коркунишам барои шумо нишон метем дар инҷа бо дигар размерам ҳаст палтарашка гуфтема агар барои шумо палтарашка размери ғиштон дар кор бошад тайёр карда метавад ва дар инҷа бо дигар размерам ҳаст ина размериш чанд ба чанд 25 ба 30 баланди 14 баланди ира размериш чанд 25 ба 12 баланди 9 баланди 9 ба шумо кадом размер дар кора мувофиқ аст ба бародармон лабои размер тайёр мекунем ино ҳамашон тайёр карда метавад кадом размер дар кор бошад нархошон як хел астанд ғишти калонай майдай ҳама як нарх нархош як хел аст аппарато ана акнун ҳозир мисол ман аппарата харидорӣ кардам ҳамин ғишта мисол ман ба халқ чанд сомон рехта бутам пакетот мекунам мисол ҳозир дани мамин чанд сомон якта ғишт ба размер вобастагӣ дора размери 18 ба 38 2 сомон 20 дирам 17 ба 36 2 сомон ана размерҳои калон мебаранд бачаҳои 5 бачаҳои вилоято 2 сомон 30 дирам 2 сомон 40 дирам 40 дирам бале яъне ки ай соҳиби хона фақат ҳамон хокша оварда метиҳад тамом вай саларкаша худатон мебаред ҳам хел аст химон тамом расход ай химон фақат соҳиби хона хок метиҳад тамом хок яъне ки ҳамон назди ҳавлигишта рехта метиҳад ина финамита мереза болои буфорушона болои финамичон тал чина метем мерезем тал мечина метем бемалол хок када рафта мегирад иншолло ина дӯстони азиз тамошо кунем барои шумо кадомаш маъқул бошад бемалол харидорӣ кардан мегирем акнун бошад ҳозир як таша истифода бурданаша барои шумо нишон метем ина мондаги ҳам хел тамошо кунем дар ин дурус аҷроқу алафу ҳама чизо ҳаст агар барои шумо бо мустаҳкам дар кор бошад ка дошта бошед каам партоен сиваскаш бо мустаҳкам мешавад агар надошта бошед як шурида истифода бурдан мегирем баъд хушрӯ мешавад барои ин харидан бо ягон чи харидан лозим аст барои лой тайёр кардан баре 99% кори моро мотоблок мекунад мотоблок яъне ки лоя мепазонад баре мо якум тарзи кори мо ҳамин аст ки ҷое ки рафтем якум лоя балота мекунем ай 15 соат боло места хок ба худаш ова мекаша шира пайдо мекуна ба мерезем ба пресс мекунем мустаҳкам мешавад мо лои пухсадевол мекунем яъне ки ранги бетон ворӣ мешавад бале фаҳмо нимхиш вай нимхиш кунед ака подвалид мекунад уже дигар шикаста меравад шукри худо 3 солиш кор карда гаштем ай пушти чи ай пуштами мустаҳкам кори мо бале мустаҳкам кор кунед клиент худаш кофта занг мезанад ин инсони азиз якта аппарата 23000 сомон да мегира инсони азиз як 3-4 та шогирд монед бемалол рехта мегира яъне ки агар шогирдо хай ина ба ҷо намекунем ҳозир шумо шогирдора чанд сомони додистем ки худатон намерем ва шогирдо мереза мебиёнд худум намерам худум постоянно аппарат тайёр мекунем шогирдода як сомони 30 дирам метем шогирдо мераванд хишон мерезан меоянд расходаш айма расходаш яъне ки шумо саларкаша метем саларкаша метем худум ба мошин мебар мемонам шона абиека буд кардам баъд меёрам меёртон ана
короче як тағиш мереза як сомону 30 дирам 4 нафар тақсим мекунад. бале, як сомон 30 дирам. Як сомон соҳиб апарада мемонад. Бале. ина дӯстон азиз дар як рӯз 1000 дона рех 1000 сомон соҳиб апарад. агар шумо бо қатъиян бачо хуш кор кунем бо чӣ қадар бошад барои шумо бо бисёртар сум мемонад. хулас худатон плюс минус ҳисоб китоб карда мегиред. акнун барои шумо як бор дига ҳамин аппарата чӣ хел ғишти лои бароварда метиҳад нишон метиҳем. як нишон метиҳем. Нишон метиҳем. тамошо кунед дӯстон азиз. айса гирон мекунем як бор дига. тарзи заводит. аҳа подсос ҳама чӣ дора. подсос ҳама чӣ дора. газ метиҳем. бисмилла. айса кор карда мегирад. инами як соат нашидастам ина. ҳозир задонуш дора. бале. намнокӣ чӣ қадар бошад. намнокӣ лой девол бояд бошад. лой девол бошад. Бале. яъне ки пухта девол. пухта девол, бале. лой пухта девол бояд бошад. як наздиктар мебиёрем. дар як дақиқа чӣ қадар ғиш буромада мешавад. дар як дақиқа 3 дона мебурорад. 3 дона ҳамин размера. бале, ина уже тайёр шуди фарад дӯстон азиз тамошо кунед. нами ҳоз буромада ина. ина 9 тонна пресс мекунад ҳамин аппарат биштар тамошо кунед. дадирш аҷри кам ҳаст. либочи дадурни мавҷуд агар дорад. аҷиқ ҳам бошадам барои сивяскашам бо қишту мешавад. бале, барои сивяска. хок аппарат мо хок вибр намекунам. мақсад ки азоб намекашад. азоб бемалол кор кардан. бале. мо лубой минтақаи ҷумҳурии тоҷикистон мерем. тарафи клуб дигар намуд хок дорад. тарафи калхозобод дигар намуд хок дорад. тарафи ленинский район душанбе дигар намуд хок дорад. хок вибр намекунам. мақсад боша рафтар мегирад. ина дӯстон аз тамошо кунед. ҳозир ин хока мегирад. ин тайёр шуда мебарем иса. ҳозир як донаша нишон метем. тамошо кунед. оператор як донаша нишон метем. ина доданаш чӣ мешавад. 25 сантиметр дурни лой мефрояд. пресс мекунад 14 сантиметр мемонад. 14 сантиметр мешавад. бале. ина мебарем ака. биёр. ёб ина тамошо кунед. дар доданаш латкай пакета алаза чизе боша рафтар мегирад. бале. ина тайёр шуд дӯстон азиз. ина пресс мекунад. фаҳмо мекишем матора. ана акнун барои хона мебашгӯшида ана акнун барои хона сохтагиёда кадом ғишта мо тавсия метем ака. кадомаш арзонтар кадомаш ҳамёнбоб мешава ака. рости гап ака стажи мо 3 солина. як хел ҷо мерем хонаш кирпичи сирхайков. ай ҳама чиндагиан. ғишти пухта чиндагиан. гарм омада истай мега. ба ҳамин хотир шуморо барои як чорхонаи дига барои ҳамин лои девол 3 моҳ мекаша. ана и да як рӯз 1300 то 1500 мерезем. аи и вигитнай ҳам аз ҳисоби вақт ҳама ҳисоби киса маблағ ҳам бо эконом мешавад. бале. хоб ҳозир чанд дона и як квадрат мешавад ва чанд дона и як квадрат мешавад. шумо хона бардоштагӣ боша кадомша бисёртар тавсия метем ки ё ки айнаш бардоред ё ки айнаш бардоред. ака 18 ба 38 баланди 14 да як квадрат 36 дона меравад. айн 36 дона меравад. бале, айн 36 дона меравад. 25 ба 30 баланди 14 дорем даиҷа. иша ина. инам заказ қай тайёр шудагай. аппарат хирм шахсан айҳамия. шахсан аппарат хирм айҳамия. да як квадрат 26 дона меравад. 26 яъне ки ина як рад чиндан рафта. як мечинад. бараш 30 мешавад. паҳми деволи хона 30 мешавад. 30 мешавад. бале. перагородкаи хонора метавонанд ки 25 киса бичинанд. бисёр клиентои мо ҳамин мечинанд. ай ярад мечина, аво дарад мечина 30 мешавад. бале. фаҳмо. айн 30 дона меравад, айн 26 дона. ай 26 дона меравад, ай вай 38 дона меравад дар як квадрат. акун ҳар кас ба ҳар хел ба хиёлам размер мувофиқ аст. як хел через палтарашка мебардорад, як хел ин размер. интихоб худатон дӯстон азиз. барои шумо кадомаш размер дар кор бошад марҳамат бемалол занг зада муроҷиат мекунед. ҳозир мо айни хол дар ноҳияи Ён қарор дорем дӯстон азиз. ин аппаратро тамом минтақаи Тоҷикистон дастсафка мекунад худохоҳад. договор намешавад. ҳозир аз шумо кадом минтақа бисёртар харидорӣ кардагӣ ва дар куҷо клиентотон бисёр аст? айни ҳол мо ҳамун тарафҳои суғд хуҷанду баъд ҳамин тарафҳо бисёр тарафи қатлоно химоно шикри худо 3 сол кор кардем. инами реклама метем
کار میکنم شتابی که خلق استفاده بفهمن بردن می‌گیرن. استفاده برن بله بگیرن بچهای بیکار بسیاره بله بله استا انتخاب نمیکنن مقصد لبوی آدم میره استفاده بردن میگیره ایده خما دیگانن ایدیال نمیکنیم که شتابی استا عذاب نکشن بله لبوی آدم پافتن میگیره بی‌مالال بچه‌ای که استا نیستن عذاب میکشن یک کار ایدهشون نمیاد سنی برای همون آدمایی که خیلی استفاده بردن می‌گیرن. استفاده بردن میگیرن بله این اپارات خریداری کردیم چه خیلی ماشین جا میشه همین هم گپ زدم رویم ماشینای خجیبک اسراجی کاروان با این زفیره تمام ماشینا جا میشوه وزن همین اپارات آبش کامپلیت چند کیلو آبش میشه 200 کیلو 200 کیلو بله مقصد که دو نفر به مالول بار کردن میگیرن بله خیلی دو نفر نباشه همین 3-4 نفر بار میکنه مقصد وقتی که بردن این شلنگوش کنده میشود بعد با شلنگو کنده میشوه وایش عدلنی یک کامپلکس میخره یا عدلنی یک کامپلکس میخره خلاص همین 3 نفر امیرمو در ماشین بار میکنه به مالول بار میکنه ایشم وایشم اینا در کامپلکس یک تا اپارات موتورش و قطعی زونتیکش یعنی که رفته زونتیک مونده جای سرق نکده کار کردن میگیریم دوستان عزیز این اپارات خودتونه بله ایخمای حاضر خدمت رسانی یعنی که لوی گشت لوی ریخته میته خودتون همین تریتورا کدوم منطقه رفته اكيد ایس تو کلوب رفتیم کلغزوبود و قمسنگیر شهری توس خیلی 5 اسنو میریم خیلی انشالله ابیام شو لبو جو میریم رفته میگیره اكون دواغش بود هازی اومد هازی اومد پگه خدا خواهد 9 کیلومتر دوشنبه میره دوشنبه میره فهمو چند سال شد این اپارات استفاده 3 سال شد 3 سال اینا هیچ کارایی نیست بله اینا می اپارات 3 سال شد تخود کارایی نیست مالی اینا دوستان عزیز مستحکمی شبینه چقدر استفاده برده‌اند بسیار کسانی که از همین برادر خریدار کرده باشد چقدر استفاده برده‌اند صفاتش چقدر است فکرتون در کامنت‌ها نویسید اگر شما نوازید اگر زکات کردن باشد تو چند هزار دانه غشت باشد که شما رفته غشت ریخته میتونید کلوب دانگاره خیلی راههای دور ای 100 کیلومتر زیاد باشه اگر ای 5000 دانه بالاتر بالاتر ای نزدیکتر باشد نزدیکتر باشد 3000 دانه بالا رفتن میگیرد اینا دوستان عزیز اگر برای شما غشت لوی یعنی که در خونه تا غشت لوی ریختن باشد مرحمت خدمت رسانی هست زنگ زده مراجعه میکنین یک دانه غشتمون ای چند سوم سرش تو چند سومونه 2 سوم 30 درهم 2 سوم 30 درهم 2 سوم 30 درهم تمام راسخودش ایخمو فقط خوک میته تمام میریزیم ان شاء الله تمیز میشه رزمیر غشتمون چند چند 25 باسی بلندی 14 در یک کوادرات خونه 26 دانه میره 26 دانه یعنی که همون گفتگیمون چورکنجا برشتی میشه یک رچی درفت بله یه ریات میشه ام پهمی لوی بلوک مو پهمی پینا بلوک است 30 سانتی متر 30 سانتی متر میشه بله 25 باسی بلندی 14 میوه فهمو خلاص دوستان عزیز اگر برای شما با چی معلومات در کار باشد رقم ها در ذهن هست بی‌مالال زنگ زده مراجعه میکنید اگر اپارات خریداری کردن باشد مرحمت بی‌مالال از نام کانال کلخدا تv زنگ میزنید ان شاء الله برای شما بازگانتون تنخیص داده میشد کدام رفیقتون در خانه بیکار است کار نیست گفتگی باشد همین ویدیو رو ماکسیمال به همون روان کنید مرحمت یک اپارات لوی بلوک دوستان عزیز بی‌مالال خریدار میکنه ان شاء الله در یک روز مینیمم کار کرد کار کرد 1000 سوم بالا کار میکنه دوستان عزیز ویدیو مقبول شده باشه یک تک لایک را فراموش نکنید فکر شما چقدر فکرتون در کامنت ها نویسید رقم ها در ذهن اپارات در کار باشد مرحمت زنگ زده مراجعه کنید سلامت باشید دوستان